Segine ndoro tigatorore oyora yebuwe gonde yeroti inse yebendera twatenenire nao torabuere nao morembe ogokonyano kwao no buya bonsi ogokonyano kwao no buya bonsi tobense moya omonene botambe muya tata mbia mono gakira ndese ribageria bene kwanyare gotoa erio tunyare kurigereria marikao muno gukwana mona intwe gweterese buku ya enchenu ande tunyare kurigereria lesson na oburai tokonyora kurwe somo liki umutongi tunyare konyora tokosoma ayo manyete tumanye sechinga kichi cyabo ayento ntata ne kirigento bangete story goikagekerane nyara gukwana mona intwe nyara gukwana mona bategereri ba minto tunyare gusange lesson yao monene senchere bwenirete tunyare konyora ringana iranyare gotubaka goto imukere rigoro na gotosesenia na gotosegeta chinga kichi chinsaleku obuye botiga butoisane tatomia ke atwasare twegene twitira umwana wa Yesu Kristo mutori ito amen emeika ekwanekerwa teneni meika ekwanekerwa teneni karibu abanchu abategereri ase chumeye eleseni ekare gotusomina emeika ngwanekerwe kare teneni abuto gusanga nabarwa ase ese leseni yeye noyo minto Rose ngale madam tokwani nabakoni rwakire buya mbia mono na inchengoro kudamalis bonareri umanene tianyare gotera una tokorigereria meikeye meika kieye kari gukwanerwa abanchwa ikebunge gochigotora ase leseni yeye ikare korwese abatesalonika abatangani kebungo gya inye kebungo gya 16 ne kebungo 17 yagoteba ngaki umwalimu yagoteba ekiagera omwana no manyene na ikikoro igoro ne riogirie ringana yogochika ama ne riogi riomo malaika omonene na egeturikie getureri kia Nyasaye na abo bakweta ase Kristo na babokeri tangani erio nyuma yayo into abatore moyo abatu atigaire na tobugorigwamo na barabo gochiase amare erio toroto tomonene igoro gati nabo natobe no monene botambe amina bia mono mwalimu na engaki omwali omuroche no kuirana kwa Yesu gokare egetureri nkebugigwe na bakwete mbanyare kubuka ekine kebungo nanyare gofafanua lakini emeika ekoanekerwa teneni abanchwa nere kareiga na kerecha narega iga bono twanya esegia yenene nero togenderete kokwanira na esegia nene anene bono esegia yatokire ninsa iganse setore neo ebuchete bono ochire kurwania abantu akurwani mbarabi abachore bo monene ekanisa entigare ere ebwate okwegena kio monene omwalimu okwegena gwa Kristo okwegena kwa okobwati kwa machika Kristo na okwegena gwa Kristo gose ushuda testimony ya Yesu Kristo oborori wa Yesu Kristo igo bona abana bwago chegia abana bo bataramogoki no enetageka abanchu bo monene toinyore na ekero injiri yo monene yararetio abantu banyarire konyora ogwonchoreria kerecha tabwati mogoko na morembe no netageka yemo na segi yayete egotenena esegi gakoyerwana korwe kerengencho obugima bwa buno bamenyete eringana ria Nyasaye buno ori bwatete abuno agogochegi na ekoebo ikwao ngaki okwebo ekiokori kerecha agara igagochegi kerengencho ere oborabu igare iga kobwati gogokoro nyare komenya maminja no gwanja kwa Nyasaye lekina kia korwani iga na bono oretire okwegena gete tukari korigereria se chumeye okwegena aretire manya kwemeika na kwegena kwarure korio ukumanyete na bakaba kure gomanyete na bakure baraire chitoro lakini otobundisire ebinto togocha gosoma byo gokumia echumeye na ebwate ebinto byo gokumia na abantu bakwete angenkora atene na barasegete iga moikobo oganya osibigu ochenwe kwamana kwa bomonto mutore kumuikerana kwamana kwenda igoro na bakwete baraba abaronge ebakwenda igoro Nyasaye direct muna abakwete na hande ngonyana muri gukwana na barabu emeike yengo nyarure ko yikwana naba yani ebututukanu obonene obonge bwanyare kole tunakerecha na mwanya bantu tate ne ini bokongu
ogokong'u kwegeno kwa machika nyasaye no ne kwerende ya nyasaye ushuda ya Yesu Kristo oborori obonya tobotarereti bokong'u ogosira nabo gogochara isiga na mbali bakwete kunyara ba emeika kunyara muri gokirora kigokwana nero asense yonsi nonyangati yaba Kristo abantu chimilioni chinyinge nigo baegenete ng'a emeganeye nigo ekoenekia ng'a bali bakwete tibakweti pi na mpaka abantu bali banyorete ogonchoreria egasi eria nkong'u abonchoreria abatang'ani bakorete na bono baka abantu bachira ase bakung'aineka na abantu bakwete mbakweti pi nkie ring'ana rigotete igoro ya abantu bakwete omwalimu omonto okwete tamanyeti kenge tekende lakini na abantu baretira okwegena gete oyonse etani okwegena oko kwemeka na kuokomo egati obung'ainereri bwa saitani obubwarandire mono kegima asense yonse ekene nkeri ng'a amorokereri aya yemeika niga bwata omochaka nobo korwa aria Eden ase obung'ainereria nari obung'ainereri boria achagete ari Eden nang'aki eng'iti ng'aki yamotebeti ng'aki mwalimu eng'iti yamong'ainereri muri gokwa ekene naenda komenta emphasis ekene mogokora ki mogokwa mokobwekana nyasaye abu no obung'ainereri bori bweng'iti bwachakerete nabo bwaretire amang'ana ayaki yemeika Adamu na Hawa kibakong'ainwa ngotemna mochando onde bwensi obwate Fox Sisters yaya nabo kware kubaburi na gaki ng'aki bono oburoiro obwane ngokunde ogenda okora ki obori emeika y'abantu bari bakure Fox Sisters yokoretera amairaneri ogoteina ng'aki batebire togokwa nabone emichando ya obung'ainereri bwachire nando matekerecha na bakore egento giakorekana chingurungo se nachibwate na bakore giakorekana kwang'aineka emeika eye tokora batebigu nkorora tori gochibusia obu na emeika eye ekare gokora egasi lakini aange noborimo buna abasubati abamo abo Fox Sisters abatwatebigwe basubati abamo barenge babere bachagite tu oborimo nasomete story yabo Samuel bachagite tu oborimo babona konyegeriga bakaransete oyomo gochikonyegeria egechara iga kama kiarenge kenene ase ekende akamateba ng'omanyete nyigwete banang'a nenda iga bono omonto aracha takoibunga nomonto kare gokwana bono omonto okorwa risiko ogocha abakonyegeria egechara eke naende bakwana bono oria aigwete ng'a na abantu bakara bono ekero bakoboriwa bachaka oborimo omanyete ng'omanyete twaigwa omonto getori gokwana iga twaigwa bono nyasaye orakwana nainto nantari nyasaye oborimo naende bokagenderera but finally barabwo abanyene emovement yabo bagacha bagakana bagateba noborimo bwarenge lakini matanto abantu bagatiga batarerete oitoroche bakachinga kechi chiabo amakwa amanene yemeika ebirecha amakwa amanene ngosenko igumura abanchwa abategereri na rest in peace rest in peace yengendoki omonto oyo okure gokare komosabera naenda atimoke bono omia milio mwalimu naenda gotimoka ngorokiwa ekibono gosabera nakyo manyete ndara understanding ng'anji ngeki kogosabera naenda ke rest in peace abanchwa abategereri gaki ntonyara gosira togo maiso marore Kristo bari twamanyire ekitotenenerete ntitwenyora toresa amang'ana na rest in peace omonto twatebigu gakura okorire ki okure naende tamanyeti kende naende rete chandekere tikende naende tamanyeti buna bwaki naende buna bwamisa egento kero kene tobwate ile hakika keri tobundisire nang'aki Yesu omonyene agotwashua emambie yemo koraki toumerane mbaboke naende kero bakoboka iga tibaikomanya buna miaka kiere enga baringe engoromari enga buna oria orarete toro bwaki oboka yani totebirie egento gegotoa omoyo egento gegotochanga nang'aki okwegena oko nokuya bori abari abanchwa bono tiga ngotorore na amakwa amanene yemeika yebirichanereri amaigeria igoro yogotakwa kwa moyo nokomo egati amaigeria yoborimo ekanisa yekerumi yaruseti korwa ase baria bategenete nyasaye nakoyasoia ase obogima bwege Kristo aba korwari rumi ese eminejete nang'aki nabo bakwete tibari gokupi no moika obo gokwatana omwalimu no monto omobere oyo gokwaga bukabere
omobere no oro gotigara nsa lakini omoiko okoraki ogenda gochigoro ekero ochire igoro amasomo aya semi echi baretete chi oborimo obera asegete ona gocheneka omana paka tori bono bagokero ko mwalimu na ebakwenda babekwa asegete omoiko oyu obera ororo ocheneka mba mona korwa be saint ngakitokero kekegusi omochenu mona kabo omochenu wone ngencho nere okong'ainereria oko kore gokonago siria abanchu bomonene omaeti gose omwalimu nonyara otosomera egetabu eke Matayo 10 irenga ng'aki gwagateba omwalimu 10:29 tegoteba timoiroka abagoita omobere abatanyare goita omoyo kobua moiroke oyo oranyare goita omobere na omoyo ase omoiro okare na kare. Amen. Na timoiroka abagoita omobere abatanyare goita omoyo na kare muna ekebunge ekemaete gegotinyori ng'aki abarumi mboromata abana ba Israeli bakaranseire n'abarumi nabo bariko bagambe ng'a abarumi aba na aboroki gwabo ba Yesu ekero tokorigereria bonsi pia begenete Yesu mboromate mbachandetu abandu mpaka bakabaruruka bere bagaitwa emebere yabe goita lakini mbabwati nguru kiagera omaete ekina ngocha kero Yesu akoreneria kabere oinero ori oreito omoyo n'omobire kare na kare kiagera esing'encho y'omoriro ori ogochori ebibilia batang'orose eri saitani na amamalaika aya bari bataigwerete lakini mwanya bantu gakogoita oyo omaete ng'a buno oyo abanto abagocha bang'enta abanto iga okang'enta omanya ng'ogoitire ogokori lakini tamaeti ng'ekina ngocha kere bosio abo ase twensipitora abokiwu tutene nase ekina okorwa abo nogosire gwa kare na kare kore. Amen. Mbuya mono mwalimu gwakebekire buya tokorana ng'aki omate twari kwana igoro amakwa nkiboko kieka abantu abaganyererete bari babwate chinchire chicho gotegekera Nyasaye tancheti ekera abantu bae bakobwaterania nebirecha ase ncherende yonsi ye ogotwara obwamate nebirecha mbori kogoki Nyasaye bono Nyasaye gagoteba onye oyo oranyare gokoraki koigwa korangeria ebirecha gose oyo okorokigo gose ogosemigwa korwa ase emeika ya bakure bonsi abu ne gento kekogechi Nyasaye okoirareria 13 ekebungo gia 11 ngoteba keriga abantu buna abwo nigo bagwenerete goitwa ase ogwakwa amagena n'abalawi 25 bere ateba egesusureke nabo gekororekana koba egetindi korende nigo kiarengete kobegerera abaisiraeli tibanyara gwesoanania nogosomia gosasima chinyasaye chioborimo okona kogosasima okonene ekero okonyara goikaransa iga kwanza gokwana n'abantu bakure okuna kubona ogosasima gwaonchoreiri kwabere okogeni ibuno okuna kwokwegena kwao neye yonsi nicho kizo ase Nyasaye oborogi nebirecha nigo boko bakorobananania abantu gochia ase ogosasima kwoborimo na kobabeka ase obwamate bwoborimo na Nyasaye korende tibokonyara goisanekia okogania koria kwaime gwenkoro ogo imagine abantu ba Nyasaye mpaka abarogi eng'encho bagwetera ng'obono manye nkoigutore nane chibu ebekera okorigereria TV korora ebipindi nabo korora style ya barogi yabe yani bagwechandekera bagutumia chinguru chiao n'obong'aini bwabo gotema gokora ogosari mono na ngoita bara abantu bakwa mnango kora bareta amarwaire omonto ochandeka bono ebintu ebi bionsi abantu abu nabu Nyasaye goteba buna mbaomerane n'omorero oria mbaomerane n'egesusuro kiaye igo bona abanchu bomonene tiga totame korwa ase birecha na ng'enchende yonsi eranyare gotosiri korwa ase okwegena kwa Nyasaye na nkoenda bari bakase ebuku yagototebi igoro y'omakweri intu naye ntomanyete muna ebuku yagototebi ase egetabu kia Ayubu isano ebere kianda muna intu nintu tokogenda ororo lakini barumba kunyara gokora ki mbagocha mbakoirana kibakure bakorere ki bakure pi the dead are dead completely ng'encho teyo akoboka naende ache gocha asitore goike egetureri ekebungo twasoma egetureri kia Nyasaye na kia bakure baranyare koboka tomera nama na barabu bari moyo tonyare komera nama na Yesu Kristo ito asamale
abantu nigo bagosoma ebibungo bike ebio biotoranire korwa ase amorokererio amaronge gotema kwegerera ase okwegena oko kwabo korende okworokereria oko kwoborimo nigo goko batiga batabwati borendi bonde bwensi igo okweanekera teneni ekero kwarure korwa ase obwanchu bwa Nyasaye ekero kwarure ase okwegena kwa Nyasaye kweanekeire kwabire busa tugiteiri torendiri ose omwarimu tomaitibo igo bono tiga Nyasaye nyare gotokonya tumutamere egere bireche tanyora na engaki ende yonsi yokonyara gotosiria omwarimu twararira abu nkonyori gutorenga chinguru chibirecha omatana chichigoche chia ekero twatebire nga twaigure nga muntu getuminto osirete ochire nko kwana ari na intu na chinguru chibirecha omate chigoche yagara kera togosoma gitabu gia Samuel ngorora tore buna Saulo aiteta aba mediums na abarogi bonsi akabaite kiagara mbabwenete gutoka ase aba Israeli Nyasaye manyene nakanete buna twasomira bwase gitabu gia Deuteronomy no kweranera buna twasoma abo lakini ngento nande tokonyora ngeringa abantu maite bado bagenderete osira singinje twanje taba minto lakini bagendete kwegene ngoma to yominda kara rura asore ngana ana kara chira ase ndoto okoigubuye nga kwanire nere lakini umatenga taliere ekero kwendera ko ini kare che manganayo mate bire chana bako akonyora riba yare kara munambuye nekene yare karanga nekene lakini umuntu akera akure kera togo so ngwate ba Ecclesiastes 9:5 naro yare ngwatebanga aba akure mbamanyetikende abare moyo mbamaitenga mpaku lakini bali bakure mbamanyetikende umaite ekero tokonyora mangana yebirecha yaro kungana yaro spiritualism omaite eyenese gia saitani koura Nyasaye ogosasimu nero otageta asasimu kegere keto somoko manuka 14 sana emo otokonyora mu malaika yo motangani agoite iguro yembe ogotebanga musasime Nyasaye asikito osasima Nyasaye kegere chingaki chikina kiaye chiaikire ingego tiga tosasime Nyasaye nyento liko musasima Nyasaye kinangero nekine kiekero gegoika igeko bwatinga ingaki gwakote ngo gwasasimete njira kikwamenyete amina bia mono mwalimu amakweli ase okubwatana ogokoro makweli ase okubwatana ogokoro mwalimu tochakinga makweli ase okubwatana ogokoro nagani tosome Saburi sana emo ekebungu kia gatano Saburi sana emo ekebungu kia gatano egoteba iga tomate karata bunagenderete kuigura tutagete tororenga ase okubwata nogokoro ngaki abantu baire togokwa imbirengereri kibabwate na barauna obarengereti buna bono igana intitwe abantu begenete kiagara ntorore nare okubwata nokuyanga ekero omuntu akure ngaki tokoira ekebungo ngirengo mali kebungo gesano geteba asabo bakure onde tali oranyare gokoinyora ine ningora nyare gotogia korwa ase abakure igekero omuntu atekonyaka gotogi igo neigwete teigweti naso okobwata nogokoro nambara buna obegenete igo kiagara rwaroria Daudi gotunyori ngaki ng'arie muntu tayogokoinyora it's like bono gabwate conversation na Nyasaye inga muntu tayogokoinyora korwa ase abakure naende ng'ora nyare kogotogia korwa ase bari bakure ingo omuntu akara akure tabwati kende koinyora ngoiyo tamaitinga Nyasaye narengi kende nkiarengo ekera akure aye gwaku nobuye buri bwawo namakuru amabe okwarara nabe Biblia ototebe okoko gotankegero okungoro okukugwa kabera katosoma komanuka nkonyiri gutorigo ngoko kunkoro okukugotangani omuntu ogaraire ngana enabokigo okukugwa kabere nakukori kwomorero karera nakare ngego no kubwata no gukoro na obegenete nga muntu gakure gento nge yamanyete garota osoma Saburi 115 otokonyori gunga tari abakure bagotogi Nyasaye abare moyo na ubako motogia abakure bachira ase ogokira muntu otegerete kende getaiyo nande togosoma Daniel 12:2 twatebigunga ingakinere kina kegocha ngara kine kina getaracha Daniel igarocha abantu abange awatanga multitudes abantu abange
baraire egoteba ng'a in the dust of the earth abanto baraire yaani bakwete igo ogotang'ani naku togokwanera baraire bono gento nkeyo bakoinyora nao barabu baganyete ng'a rituko riri riekina bache kogambigu batebe ng'a oyo okwenda ase obogima bwaka na kare nkogenda are koreng'ana buna aye kwamenyete kiagera amakoro aito iga agotogambia amang'ana togokwana iga agotogambia kiagera ebibilia yaroteba abana the careless words we use amang'ana togokwana atabwati meaning are meaningless amang'ana ayo iga agotogambia togosoma nonya na ayubu gakare koinyora ng'a nimanyete ng'a omotori one na moyo are ng'a naende kera are moyo ng'a naende rituko erimo natenene ase ense eye nki ayubu agoteba ng'ero omonyene nakwa namanyete ng'a rakini omonene ng'a kiare ng'a moyo are iga ase okobwata na ogokoro nabarabu mbegenete ng'aki omonto gakure iga akwete gento nkei akoinyora mpaka rituko riria riokobokiwa ekero ka Yesu akoirana eria kabere oyo okorire buya agenda ase obogima bwa kare na kare oyo okorire bobe aenda ase omorigo kare. Amen. Ande bukungo totebire na ng'aki onye Kristo takwete naenda akaboka igo bono okogegena goito mbusa igo bono onye Kristo obogete na intu ntobwate okwegena una ntoboke igo bono tiga tomanye naende twegene na amakweri no gotimoka ase chitoro goika ekero keria giokobokiwa meikate iyo erusanirie korwa ase emebere yabo ekana konana gose gonchokanana gose kona gonchokanana aharia igoro meikate iyo egwatana n'omobere igo bono aenda amang'ainereria anyarire kobucha aenda abantu bakonyara konyora omweta mwanya abantu gaki ese ogotwara ring'ana rikorae na gogosira okonyora gwasire bwango ase eng'encho otagete egento tokoroka na egesongo quick fixes aye gotagete omochando oki kwayorengereria onyora ng'aki gwakonyeka kegima koganyoko ere embuya Nyasaye patience Nyasaye Yesu itu gari very patient and ari patient na into na yamuna tokona komo kwebacha twebachete korwa so kwegena kwae lakini amanyete naenda akona gokogosorora he stands still and knocks ondo ora mwanchira nyare koraki anyare gosoa ime yae igo bono obanchi bomonene ogosira oko gokoretu na kerecha Abaisiraeli nigo bamanyete amakweri n'echitoro goika emambia eria yokobokigwa na into kuna kwo kwegena tobwente komanya toinyorete buno onye Kristo obogete na into ntoboke iga abanchi bomonene amakweri asoko bwata no gokoro naende ngochi kobwata nare no kobwata no koyia kiagera Nyasaye origete bionsi no orioria ringana ria moiko no orioria ebi agototebi mbia na gotantana ekiato ereso kobwata no gokoro no kobwata no koyia bionsi gagototeina ng'aki manyaiga amakweri igoraire chitoro okobwata no gokoro amo no kori okoyia nigo gokwanera chitoro asama nigo kogwekaniri amakweria yani iki ne gento kigobwenete gotuisanikia ya muna monto birengera limbicha sinko gosikire chatanyara koreta gotuturubania munengenjo nere turanyare gwatana no muna twakure twararire lakini gaki ngosese giache tigaiga no kwebwekana Nyasaye Kristo igo nonya nebirecha biri bionsi ali ase bigotoka tibi konyara koba ura abegenwa okwenekerigwa banyorire kwobogima bwa kare na kare Kristo nabweta amakweri ali ase omusaraba embera tiyanyarete kobagacha abakure okobuka gwa Kristo nakokore okoenekerigwa ng'a abegeni bonsi mbabokigwe rituko erimo korwa ase chimbera ekero ararire nabono okong'ainereri nande nkorokere charetire nabarire ndi bakure ekero barabegeni bakwenda direct ase Nyasaye obanchi bomanyene ogotorigwa okobokigwa nokomo rituko kero Kristo arairane omwalimu egente kugwakwana nakina nakarigiria iganga ase natakata some Ecclesiastes no morandi morandi 12 morandi kebungo kia gatano na rimwe 12 morandi 12 ekebungo gia karengo mwalimu ekebungo chakere ke 6 okay egoteba iga engori erosirie korwa ase efeta omorandi 12 kebungo morandi Ecclesiastes ngakiguru no morandi omwalimu 12 kebungo gia 6 nakigoteba nabo igo tugetotegerere engori erosirie korwa ase efeta nebutorwe
na egetabo Yes. egetabo kero isiri korwa ase etahabu ngiatwe na enyongo yatwe agwo ase ensoko ya mache na barabara nkebunwe agwo ase egesima kia mache nongo korera abo erio soma mpaka isana ibiri erio orotu ndoirane ase liroba buna rwarenge na omoika oirane gochia ase Nyasaye oria oyoruete egesongo kiare kweresa buya especially verse 7 omaite kero omonto egenete ng'omonto okure igakoenda ase Nyasaye direct evasi eye egokana kiagera egotanga omonto ekero akure omobere okoirana gochia ase liroba na omoika oenda ase oria oyoruete ng'oruete omoika ekero togosoma omochakano eyemo ibere osingotebi gutoro buna ibere etotenga Nyasaye akabomba amaraba akayagutira omoika oria oyo noro okoirana gochio omoika oyo noro okogera omonto orokwa omonto ore moyo osoma omochakano ibere isana ibere nabegoteba igo ng'omonto ekero akure omobere ogoirana igo bono garara naki totebi ekero kayese akoirana omonto akoboka iga akorora ng'a gasoete botuko akarara bono naende gabokire baka ekero akora Yesu agotanga nabo Yesu acha bwango iga akorocha bwango nasoborire narara omagocha bwango chitageka iga lakini oranyora ararire gose over 100 years lakini eraraire ng'aike kero omonto akure eraba ng'agakwa ogenda ngire ndesacha kuri kiagarante baye bachira asa nabwate egasi agochireria kabere ng'ego yana 14 yero oborimo lakini tomanya iga monto gakure ase yagochi omobere okoirana riroba buna twasoma abwo omoradi 12 naende omoiko ogenda ase Nyasaye ng'ekero omonto ekero ka Yesu agocha nario ekina gekoba omonto agambi kubuna akore amina mbia mono mwalimu wake bekire buya nande ntweba una Petro ngototebiere na anyere ng'abari bakure batiekire kogenda igoro nase ki Petero agokwanera omwando ogachire aria igoro ase eng'encho yaito bari babachore nkinye Petero agokwanena onye kweli kabisa gogokwa kwagenda igoro nkirende Petero togochikorigia crown yeto getoganyererete iga banchi bomanyene ntonyara kobwatera nechisemi echi chiogosirie kinyare gotorusia ase okwegena kwa Nyasaye soma Biblia okwegena okogaka okobwata obong'ainereria obonge omaete igo bono okogotanga kina nkeyo igo nye kina nkeyo igo omaete crown teiyo igo okobokigwa nkoiyo yaani ebinto ebinge biabirecha bono igo bono emeika yebirecha ase amatuko ya omoerio ensemo entang'ani na ensemo ya kabere nekaro ese amatuko aya omoerio emeika eyo omwalimu toetingo torore ng'aki ekare gocha ase amatuko aya ya omoerio emeika eye engaki ya omoerio naga tosome Matayo 24 tosome isana tosome 11 na 24 Matthew 24:5 egoteba iga Matayo 24 ekebungo kia gatano egoteba abanchwa 24 ekebungo kia gatano ekare goteba iga muna kia gatano egoteba muna naki abange nabache ase erieta riane babore inche ninche Kristo barae abange nakobasiria na inwe inamoigwe esegi nebirage biesegi rigereria timoichanigwa ekiagera bori aya onsi nabe korende omoerio toracha 11 kiama na goteba naba bani boborimo abange mbaimoke barae abange nakobasiria chinguru emeike yebirecha ase amatuko aya omoerio ama emeike yebirecha nereria eye ng'aki naende egocha na abanto bagocha bagotenga barabwo nabwo nabu Kristo ng'a nabwo abatore naende twabarorire nabo torocha abanto bagocha bateba ng'a barabwo nabu Kristo abande bateba ng'a barabwo nabu Nyasaye emeika yo yabirecha ng'a emeika ki bagotumia ekero bagocha mbari gotumia emeika ya Nyasaye kiagera Biblia tobwa Nyasaye oyo omotongi wense otongete bionsi pipaka intu lakini ekero ngoimoka bono iganchaka gotanga nche Nyasaye igo ngento kingoteba
enyasaye nero yense bono nero koba chinguru bono ase nare togosoma ase okomanuka ntariki mapema ase togotebia chinguru chiabire chanchirororo chikorwa ase chikogenda ase abagambi chire mara gatato king'ana riaiga lakini twatebia chinguru echi chiabire echa echire chinguru chia saitani chinguru chieng'iti twasomere ching'iti ochimaega gose nkarenga lakini ching'iti nchiro ibere ching'iti nchiro ibere enchoka nero ne ching'iti ibere eng'iti korwa ense enyomo ne eng'iti korwa ase amache korwa ase amache amange twareng'a ching'iti echi nchiro nachiro chinchibwate ensemo ase obobani bwa amatuko aya omweri twatebia ching'iti echi eng'iti nero ekaigu chinguru egokora ebikone nebikone chinguru ichi chionsi bing'ai chikorwa ase ebirecha ase chikorwa ase edragon bikorwa ase enchoka ng'ego twatebiwa ase amatuko aya omweri enchoka nero niyeonchore nabanto baye niye baonchore ekero bagocha buna abanto boborabu lakini babwate ki babwate omosunte naki togotebiwa ase Abatesalonika ya kabere ibere isana ibere mpaka kianda ng'a chinguru echi chioyo tigatosome kipindi 2 Thessalonians chapter 2 verse 7 to 9 torabune gotoinyi ibere isana ibere isana ibere ekare goteba iga naki obobisi boria bwogosaria amachiko bwachakire gokora emeremo bono na oria ore kobotanga bono goika arusi bwo isana bere twatebiwa ng'a obobisi obo bwogosaria amachiko oyo ning'o omonto narororo ogokora egasi eyo ng'ogotumia chinguru echi gokora kigosaria amachiko ng'o omaete ochakire bono igo ochakire egasi ng'a lakini naro oyo omotangete atararusi gwororo takorerekana furi ng'a lakini omotangete ning'o omoika omochenu ng'a omoika omochenu otararusigwa takorerekana ng'a naro lakini igagendete gokora egasi igagendete korete obong'aineri naki akogera tobwate obong'ainereri obwo igo bono igo emeika eyabirecha negendererete egasi naende bono ogere ororo ase chinguru mono lakini omokristo iga araire tari gosaba naki gekogera abanto abange bakobwatwa kiagera onde bwensi ogocha gochaka edini omanya korangeria abanto ng'aintu bono edini yaito togobeka chianga chintambi ng'aintu edini yaito togosiba baka amaiso ng'aintu edini yaito togokora iga naende abanto maete basoka ng'a omaete nobomaene tiga tobeke yange entambi tiga tosibe baka amaiso noene omaete mobere toiyo obwenete kororekana naki oraga bagwate buna bagotara naki eki emeika yabirecha nero bono ebwate obong'ainereri obonge kiagera nonya na omonto ekero agocha gochaka edini tokora mobori ng'aki aye omosingi bono bwa edini yao ng'ayore kwegena kwao nkoroki nyoroki ngase ebibiria omanya gosoororo lakini emeika yabirecha igere seducing spirits tigo kwaibaga omwarimu origia amariko igitagete kwanza totubora buku kiagera gachakire gogosomia ose gotubore amariko tokwanchera na mang'ana aye nabo igo bono egento tokare konyo ingeri ng'a ntobaise gotwara edini ebwate emotions omaete emotions ichire deceptive echibwate obong'ainereria kiagera omaete ogende na emotions naende omonto okorire egento ekebota ng'a aki omonto takoreti bobe takoreti bobe because of emotions lakini naende neba na omwana oise korao omwana na emotions omaete tokomokonya kiagera tokomocorrect igong'a ase edini ero ng'a ase obogima bwaito egento ekenene nokwegena okwegena togotwara nao totebu Hebrews 13 ng'a okwegena ngento ki ogosemeria ari otararo eyi nere edini yoboronge kiagera Yesu Kristo ntomorocha lakini ntwegenete ng'a korareki ngochare nya ntori kwegena ntokomago korao tokare gochia egetabu gia Tito 2:13 ase amorokereria emeika yebirecha ase amatuko ya omwari ensemo ya kabere 2:13 kiekare goteba omwari Tito 2:13 Tito 2:13 egoteba gatoganyete ogoikeranigwa kwa ogosemeria
gosesenirie na okoroka kwa bonene bwa Nyasaye omonene na omotori oito Kristo Yesu. Amen. No kuganyerera tubwate gekorokwa blessed hope gosenga kigekorokuga toratebe okwe ogosemeria gosesenirie ogosemeria okogosesenirie nigo kubwenete gotoa ogosegeta na nchereri omonene tiana kora muntu gochieso gosira amaboko ogosemeria gwaito kwogotoreka nigo korosire ime ya Kristo amaboko aye abwate amanyinga niga gotosuma twancherane ekengwanso arure bosa ase rigori litakorengeka wangoiga Kristo nkoira nare koboi bari abare abaye egetabu gia titeke twasomira nigo gekoroka ogocha kwa kabere kwa Kristo ogosemeria gosesenirie na kuoko twanyarire konyora ase okoirana gwa Kristo okona kwa ogosemeria tobwenete gotwara muna Kristo ekerenga gia Saitani no gosiria ogosemeria oko nakore ebikone ebimanyererio amo namakumia kende gionsi na kera egento kera abarae abanto gote anyway goteria korwase ekene tunyare ko batwateriri korwase ekene igo bono mung'ainereri oyo no tagogeti buna no bwato gosemeri mung'ainereri oyo tabwati morembe buna ayerosi esabari ochogete raini obangete ne ya Yesu kwanza ekiatancheti no gosasima kwa Nyasaye igaganeti esencherende yonsi no ene ime ya ekanisa koreta egento kere mamincha ekemo gosekende omotongi otoeresire buya bakaigoro yesabato yae enchenu nande tugwenete kokoraki konyesika lakini amang'ana ngokoreka nare bakaime ye kanisa amanye tubuna nabwate baka abantu bayegarari ime ye kanisa ogoche kanisa bori ore buyo bugoretie buku yao lakini ekiwegenete mamincha ya Nyasaye oinoro mogokoe muna aye gochogete sabari ogosira monere ntwe baba abanchu abategereri muna Saitani nero ruto tukurugora ga chansaiga naenda obwamate bwae na igoro bokaera pi igera namanye tubuna ingose serikali igoro namanye to namanye to buya boro igo bono namanye tenerenga kite iyo naenda aranyare kuirana nari igoro abutogo cha kogenda igoro mbarabi ninche naye lakini nintu agotanga igo bona agocha gututanga senchera chionsi nari tunyare gusira monera kare na kare mwalimu twararire buna tokoinyori gunga imeke negendere tokokore gasi no na matuka ya yomweri andi twatebi gunga na amatuka ya yomweri no nye Saitani omonyene iga are oroki buna Kristo agwe yakora buna Kristo egaranga ina abangi lakini twatebi gunga kwegenda goito igo tobwene tokubeka ase Nyasaye inga igo bali basemerete ase Kristo igo babwato gosemeria okogosesenirie lakini bali batesemerete ase Kristo igo basemerete ase okwegu kwabo ase feelings chiabo na emotions inga igo bogima bwakara na kare nabo baragwetera isigo ese ogotatwara gosemeria ase Yesu Kristo nyande twatebi unga chinga kichi chiomoerio Saitani akara akweorukiere bune ori ole Kristo iga kworukia ase chinsemo ao lakini ngakitogote bugocha kwa Kristo korabe basome okomano keyemo isana ibire togote bigunga kireri sondi moral osomo ogokora kwa batumu eyemo 11 umo malaika twararire ngotebia karabaro kibuba yese karabari geti kuchigoro ko batenki morigereti kuchigo oyo ochiro bunagenda nande nabakwire na igo inga igo kiro monto igakomororo nande katosoma Matayo 24 isana ibire ngonyori gutokarenga ugocha kwa Yesu igo konga buna okomesa kera komesa go korora kana igoraiga omonto ore nonye narari garoje abantu bonsi pi igo baroje ugocha kwa Yesu na bukore tat open inga igo ngogocha koba buna birecha gocha na yaye inga iga karo birecha gocha gotabanga Nyasaye orore kani Mombasa ataroche kaini Kisumu oyo Saitani lakini ekero Yesu agocha tote bingara cha from the east tomoroche buna gocha korugoro kiro monto igakomoro mwalimu yambo riswali kirecheye ganga igagochera omonyene kare kieni kieke agochanga Kristo akwe oro kibona Kristo lakini tabwati nguruchiri chiokororeka at the same time everywhere na bagocha goeterana no bamate abasani bawo igo gosirio ko gago tumi onde bwe igo bona abwata abantu tokoroka agents
aba bono agents aba bae nabako agwetira ime yonde bwensi yani agameke ako atagete chinguru chiria gutumia abantu nga umoriko gagese ase okorigereri gochimengo tebare twakure irunga abantu abange mbaumerane emeike yebirecha egweonjora erorekane buna abairi baito gosaba sani baito na koraria obong'ainereri bwogokumia mono ebikorwa ebigeni nigo biranyore amabera amanene korwa ase tore na mbikore amakumia yokoene kianga ngogendereria are obong'ainereri bwabo na bagwetera ase onde bwensi nandi twanyara konyora tokwegena igo nyasaye tigatobwatisi ase okorigereria okogochime twarore na ng'aki totabeti maiso ogosira gwaito mbwango kore ogosira nabo kwenyora gwasirire lakini nyasaye tiganyare gotobwatisi naende anyare gotora matwese kware komenta kendo mwarimu omonene tiganyare kobakwa naende abanchu bomonene tiga tonyare kotarero ekene kia ering'ana ya nyasaye na gosoma amariko ogosoma nakwo ogotoreka gwaito totasometi ntokomanya kende nyasaye gototebia tiga tiga nyasaye anyare gotora nakwo okwegena gwaito ase rieta ria yesu yembia mana manene tata nyasaye naende tweranire ase onde togwakambia mana ase oborindi bwao buya gwatoraire ase elesoni buna twasomire mpaka twaikire chingaki echiga togosaba ng'a omoika omochenu oyo outeretwe ase ring'ana riao ase okorikwa ase ebibilia anyare gotora naende ase chingoro chiaito arete ogonchoreria ring'ana twasomire tonyare koribwata na korikorera tebese koba ng'a twaigwa bosa lakini totari korikorera ntobese koba baria bakoigwa bosa lakini tobe baria bakorikorera nakwo ogosaba gwaito ense amabera kristo omoturi oito. Amen.